والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأشفي الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لرضا الله وبشفاعة رسول الله إلى هادية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sadaqallahul azim wa sadaqallahul azim wa ba'd. Hadratal mukarramin wa mukhtaramin, khususan para alim, para kiai, para ulama, para masyayikh, tak mengurangi rasa dimukti Allah. Ugi boten supaya dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah desa Gerujugan, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Haji Sumaji, sajajaran perangkatipun kang kula hormati kula bekteni. Ugi boten supaya dumateng panjenenganipun Sahibul Bait, Sahibul Hajat. Oh, Sahibul Hajat Pak Hades. Oh, Simudi Hades. Kekalian lagi. Kata bojone Sahibul Bait, Sahibul Hajat, Bapak Haji Sumaji, sekalian Ibu Hajah Niatun, hingga mugi-mugi panjenenganipun Sahibul Bait, Sahibul Hajat dibantu tambah kamulyanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten supaya dumateng panjenenganipun pengantin kekalih, berarti sampun pengantin nggih. Kasih moyo anyar banget ke berarti urung kebuka sedene. Jadi aja keesokan ngajian masih anyar pengantinnya. Panjenenganipun Nak Mas Bagus Slamet Nur Siddiq bin Abdul Haris, sekalian Mbak Atik Nur Fatma Laila binti Sumaji, ingkang mugi-mugi panjenenganipun pengantin kekalih tansah Allah ridhoni saged bangun rumah tangga sakinah mawaddah rahmah gadai keturunan ingkang sholih sholihah, ahli Quran, ahli ibadah. Segenap panitia tasyakur walimatul arus, mungkin ini nggih kanca-kanca berangkat nggih, ingkang mugi-mugi sedaya kepanitiaan pikantuk tambah kamulyanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi boten supaya dumateng panjenenganipun grup kasidah New Dinanda Musik ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masjid keluarga besar Masjid Al-Ijtihad, panjenenganipun imam, takmir dan sedaya para jamaah ingkang kula ta'zimi mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimahullah. Dinten lurah kata sendiri bau bakda duhur kula ngaos teng Desa Kedawung Kroya sing hajatan nggih Kepala Desa Kedawung Kroya. Anake sepit. Sediki Kepala Desa Gerujugan Petanahan nggih. Mantu niki.
rezeki sing lancar, sing barokah, sing istiqomah. Kayane siki kepala desa kalau pun pinten niki teng bulan niki ngaos dene Pak Lurah. Berarti panci Indonesia niki diisi kali pejabat-pejabat ingkang paham kali wujud kemanfaatane barokah kali hormati Allah. Mudah-mudahan negara niki tambah sing ayem tentrem gemah ripah lucu. Allahumma pengantin niki ganteng ya ya. Juga paling sing langgeng dunia akhirat nggih. Salawat salamipun Allah mugi tansah kaunjuk katur dumateng ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kula jenengan sedaya teka syafaatipun wonten dinten kiamat. Saderengipun kula terasaken ngaturaken berita layu nggih telah meninggal dunia Ibu Camat Mirit Kebumen, Ibu Wiwi Sabtaningsih Sujaka yang meninggal dunia hari Kamis jam 17.00 di Rumah Sakit Sudirman Kebumen, disemayamkan di Klirong, dimakamkan besok Jumat di Klaten. Monggo sareng-sareng nentuni ziaratul Fatihah atau Ibu Camat almarhumah. Mudah-mudahan konturipun beliau wonten tansah netepi kondur ingkang husnul khotimah. Dosa-dosanipun beliau tansah Allah guguraken situ dinten sae malam Jumat. Mudah-mudahan dadosaken panggilan beliau minjing teng alam akhirat Allah nggih. Dipun pastikan tempat ingkang paling sae. Mugi keluarga dipun paringi tabah, ikhlas, sabar, dan ujian kematian ini mudah-mudahan bisa dijadikan penentu tambahan istiqomah ibadah keluarga yang ditinggalkan beliau. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Kula didangu tempat haji Sumaji kalian ibu tentang haji baik terus yang cepat kita haji nggih. Ken ngaos teng mriki kalih panjenengan sami sinaosa hitungane wong-wong tok, hitungane menungsa kedahe yang mungkin anggernya ngukur dalu niki mboten mungkin dugi teng mriki karena setunggal awak ngomong banget. Terus setiap 2 minggu sekali kalau niku wonten jadwal kontrol teng Surabaya. Kedahipun jadwalipun tanggal 20, tapi saya perjanjian kali dokter kalau tanggal 20 itu sehat maka saya boleh undur tanggal untuk kontrol. Tanggal 20 kalau kembali sehat, hari ini saya bisa ngaji, jadi saya terjadwal kontrol di Surabaya besok sore jam 4, kereta sebelum Purwokerto jam 8 pagi besok. Mungkin langsung berarti pagi tanggal 23 karena tanggal 23 sonten belum mau sekali. Jadi alhamdulillah dipun paringi sehat dinten sak menika kok sak dosa mriki. Padahal biasanya nek jadwal kontrol sehari niku kula cancel sedanten menawa sak menika emang jadwal kontrol. Niki dipun paringi ora selamat. Angger kula teng Surabaya berarti seniki mboten sios ngaos. 2 minggu yang lalu pun kula nggih cancel jadwal karena kontrol. Tapi seniki diparingi ora selamat saged ngaos kali panjenengan sami. Pancen dongane lurah sepi masyaallah. Kula niku anggar ngaos dengan tiyang bareng dalem khususipun pengantin Pak Bapak Ibu. Atine kula niki mamang bisa betul. Mamang ya mamang lah ya, khawatir bener. Jadi sing marang akan khawatir nopo? Sebab wong kayak nyong karo nikah ya,
Mau grogi namanya apa mobil. Dosa mana orang kabeh. Dadi anu maca sing ngaji wong wadon dadi bojone kalau dimangkat ya. Nyong karo Rika kuwi kon pada ngaji nang kene kan orang mungkin orang ana tujuane Pak. Pak Lurah niku gak ada tunggal tujuan, gak ada tunggal hajat penyuwunan sing anu nyun sewu. Memang kabeh donga dikabul ning ora saben wong donga terkabul Pak. Nek kabeh donga bukan donga kaya ngapa kae mbok abot mbok enteng jelas terkabul. Tapi ora saben wong donga niku saged langsung dikabul. Termasuk kaki Lurah. Beliau juga menganggap bahwa kira percaya diri kalian ngomong yang beliau suruh kali Allah. Sebab sing beliau suruh kali Allah boten perek-perek Pak. Ada cara ngomongnya masih orang baik-baik ya. Orang main-main. Nopo si penyunan beliau? Beliau di anak wadon. Jodoh karo Slamet Nur Siti. Sing dijaluk mau pernah jodoh kok sepisan masalah sih. Itu sing disuruh. Tur Pak Lurah anu wis ngalami wis nglakoni jejodoh olehlah terus. Kok nek Lurah kuwi negerinya nek kok anu tapi ngalami makane aja nanti sing ora kepen lagi tempat maring anak wadonku. Mula sing tak suwun ya Allah mudah-mudahan bangunan rumah tangga anak lanang anak wadonku saged sakinah mawaddah warahmah. Dan ini Pak tidak semudah membolak-balikkan telapak tangan. Bukan gampang. Jadi donga ini donga sing masya Allah abote. Wong kaya kaki Lurah agar ke rumah dumet donga dewek, ya rugi dalam ditapi. Jenenge wong donga genah terkabul agar khusuk. Lurah aku dari donga pengen khusuk lah. Wong bojone nyong Lurah. Jadi yang ngerti. Jenenge Lurah ini akan tenang. Lah jamane kok masalah donga ya. Sing genah kali Gusti Allah urusane. Kok lagi karo bojone ngene wis ayu wis wangi dari berasida gara-gara mati. Lha halian iki. Wis kali ngambunge tok udah ditelepon Pak Kades iki seda. Oh iya ora seda. Ki sing hubungane manungsa karo manungsa. Jamane kok karo Gusti Allah itu lah khusuk lah. Kena donga mau mikirna mesuk bantuane teka tapi nang catetane ora rambut bagiane dan pada protes kok nembuki karo apa. Kene ibadah mikirna baju kudu pada setor ngesuk kudune dibayar nembukine karo apa. Udah. Otomatis penyuwunan ya Allah anak wadon anak lanang kula dadosana rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Ya ora gampang. Guru mesti kira terkabul sebab siji kudu khusuk nomor loro wong donga iki kudu dalam kondisi resik ora didosa. Wong nek luka sumaji didosa. Ora mungkin. Bulane ngundangnya Pak Rika Pada pengdongane beliau digotong nang Rika Pada. Gotong royong karo nyong Rika Pada menekak ribuan malaikat kados ngendikane Kanjeng Nabi angger majelis nyong karo Rika ditekani luwih kang wong 40 insyaallah malaikat ewon turun ta mriki tumut ngabini penyuwunan kula jenengan. Allahumma amin. Bangun rumah karo manggon omah lho beda sih Pak. Nek manggon omah ke tapi yang kos bisa kontrak bisa nunut mertua ya bisa. Tapi nek bangun kan kudu duwe materiale, kudu ana duwite, kudu ana tukange, kudu ana lemahe, tur kudu pas perhitungane. Sehingga ana tukange nang materialnya percuma, ana materialnya tukange ya ora duwite percuma. Ana duwite materialnya ana tukange ana lemahe lantai percuma ngedeg nang jembatan. Lemahe ana, duwite ana, materialnya ana. Tapi perhitungannya ora tepat, ya ora perku. Gimana? Jadi tidak semudah membalikkan telapak tangan. Sing lagi nyangkem nang ngarepe Rika pun urung tentu kinaruan bisa ternilai rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Bukan perkara gampang. Padahal Pak, nek sing tekan tamune 1000, berarti donga sama mane yang 1000. Amine ya 1000.
Tapi kenapa tidak kita pungkiri banyak di antara kula jenengan yang mengalami sebuah pernikahan ning tidak bahagia seperti apa yang sudah Allah jaminkan pada dua. Kenapa? Padahal kanjeng Nabi le paling pirsa kan ngoten. Iya ujar. Yoi. Padahal kanjeng Nabi ini ngendikan setiap yang karo nikah kobil itu nikahan ijab kabul. Apa yang sekarang ijab kabul ya? Bidangnya mau mana sih bisa sini dua ya. Jadi tiang ucap ijab kabul niku sapa bae orang guru pengantin anyar tok ganyong nyari kapan dia. Ketika ucap ijab kabul itu nikahan saya terima nikah dengan kawin bulan beli bulan dengan mas kawin seperangkat langsung dari tunai. Allah langsung mewariskan kebahagiaan dan rumah tangga di pengantin ini. Allah langsung wariskan kepada siapa? Kepada semua orang yang menikah. Durai, perangkate, warga masyarakate, pengantin anyare, nyong tapi ketika ijab kabul Allah wariskan kebahagiaan dalam rumah tangga mereka. Pertanyaannya, apakah wong lebar ijab kabul uripe bahagia terus? Halo? Apakah wong lebar ijab kabul tekane mati uripe rumah tangga senang terus? Bisa malah bayan jodoh isine berpadun. Kadang orang ngapain dia ya itu ngapain anak sing rumah tanggane harmonis orang tahu padu dilalah dua anak landang mendeman batu anak landangnya manut rumah tanggane harmonis dua anak padu dina-dina dimetengi lanang anaknya baik-baik, bojone yang manut-manut, tapi dilalah mertuane jelek banget. Mertuane emang rumah tangganya harmonis, anaknya manut-manut, dilalah rezekine angel. Rezekine seret, jangan ngomong dan rezekine lancar, anaknya manut, bojone yang manut, mertuane yang eman, dilalah awake meriang banget. Kan nggak dibangi? Padahal janji kanjeng Nabi setiap mengucap ijab kabul Allah mewariskan kebahagiaan bagi mereka. Mereka terpergi adalah orang yang menikah yang mengucapkan ijab kabul. Kenapa kok bisa begitu? Sebab kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika nyomoni panjenengan dalam sholawat sareng-sareng. Rumah tangga tentrem ana dunyane niku estu penyuwunan sae ning sayang seribu sayangi nyatane ra koyo mesti ono sing salah nalika bangun omah-omah sing dijaluk suwarga
Jadi anak wis bojo wis mentaske kayak anak wis sepi. Jadi cara dene wudhu ki wis pecah. Ning jenenge wudhu li ana rong tipe. Siji sing pecah terus blas ilang, laka bekase. Siji sing pecah terus bekase ora ilang-ilang tekan mati. Gimana? Lah dalam hal nyelamatkan anak, mbuh wis sepi, mbuh wis nikah. Ya kudu kaya wudhu sing pecah terus ana bekase. Kadang nanti murang-murang ngrasakna larane, ngrasakna anak-anak karo getihe, ngrasakna resiki getihe, ngrasakna percaya, tapi ora ana bekase. Ketika cerita-cerita mengomong ya omong kosong. Gimana? Kuwi yang tau wudhu kenene iki, lorone masyaallah, jan pas iki dipencet masyaallah, masih nganggo bisa. Tapi kan ana bekase. Wong pun ora tenar bayangan. Tapi rika cerita nyung lagi kaya udunan bokonge ana wong cepet banget padahal pas lagi pecah masalah apa ya lho iki ana bojone iki bekase mungkin akhirnya percaya kalau bagian ini kayak apa rasanya ngejak bokongan dan sebagainya. Sama dengan tiang diselamatkan putra dan putri. Ketika Pulau Kalipanjang diselamatkan putra kali putri ini, orang bekas Islam temenan, orang bekas sempurna temenan iman Islami, orang kanggo gawe. Lah wujud temenan sempurna iman Islami entuking Islami putra putri menikah adalah dengan wujudnya rumah tangga si putra putri sakinah mawaddah warahmah. Akan tetapi Allah ngendika dalam Quran. Kulo maos monggo panjenengan sareng maos kalih kula nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sareng maos kalih kula. Diterangkan bilangnya Bismillahirrahmanirrahim. Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ala innahum yathluna
صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Sadaqallahul azim. Napa ngendikanipun Allah? Ora ana panggonan, ora ana tempat, tidak ada tempat boten wonten panggonan Bali. Nggo setiap hamba sing kaya ngapa bae rumane? Kejaba mari nggonku ngendikan Allah. Mbok wong sugih, wong melarat, wong pinter, wong bodoh, wong sehat, wong sakit, berpangkat utamane boten, kabeh tempat kondur, tempat kembali niku mung dateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Kabeh Pak, wong Islam, wong ora Islam, wong nyembah Allah, wong ora nyembah Allah, kabeh panggonan kondure niku dateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Lah wis ngerti panggon balimu mau maring aku, kenang apa kok kowe sedik dadi wong sing munafik? Kenapa kok Allah ngendika kula jenengan wong munafik? Sebab yang diminta kehangatan tapi dina-dina angin-anginan. Sing disuwun swarga ning nglakoni ibadah ora kersa. Jere wedi karo neraka ning dina-dina gawe dosa. Sing dijaluk urip kepenak ning ikhtiare menuju rekasa. Niki lho Allah ngendika. Mulane Kanjeng Nabi ngendika luwung diarani wong gemblong, tapi sing metu nang cangkem karo nang ati padha. Ketimbang diarani wong waras, tapi sing kemecap nang cangkem karo nang ati beda. Napa wonten tiyang semene niku waduh biuk jadi mending yo ngomong ora apik ora masalah. Gimana? Tapi dina-dina ngakoni apik. Ketimbang kula jenengan darani wong paling apik, cepuleke salahe sing ora kedhedhe. Gimana? Cepuleke apa dina-dina. Maka jangan sampai apa yang kula jenengan suwun kali Allah. Kula kepengin sakinah mawaddah warahmah, ning usahanya tidak sampai di sana. Maka yang demikian itu tergolong menjadi bagian orang-orang yang munafik. Na'udzubillah min. Orang yang demikian itu dikatakan kalah sebelum bertanding. Burung masih bertanding, wis kalah dini. Ibaratnya ngoten Pak. Jenengan pernah tidak pasar? Nggih. Ke pasar niku kadang wonten toko emas dan sing gadah toko emas orang mesti wong Islam. Kadang ana wong Tionghoa, kadang ada wong Kristen, ada wong Katolik, kadang ada wong Buddha, kadang ada wong Hindu. Kebanyakan ada orang-orang Cina yang tidak Islam agamanya, tapi toko emasnya dicari oleh banyak orang. Setiap hari toko emasnya ramai. Kadang terbesit dalam pikiran kita. Kayaknya sholat uli orang uli dan jong, jadi wong Cina orang sholat sugi. Kadang terbesit begitu. Nyong sih dengan sholat boleh di toko emas kayak gede ini kan, kayak bisa di toko emas Pak. Dan teman itu kok apa? Ini sebab pulau kali panjenengan tidak paham bahwa life is choice, hidup adalah pilihan. Nyong karo nikah ketika pernah karo rapi nyong karo dikasih pilih. Pada dasarnya Allah maringi dua pintu, dua akses, dua jalan. Kita jalan kepenak, kita jalan orang dari orang pilih sendiri. Mungkin di antara wong sing ora nyembah Allah, mereka memilih jalan sing kepenak, tapi dengan cara yang salah. Lah pulau kali panjenengan liwat jalan sing bener, tapi itu jalan orang kepenak gitu loh. Akhirnya orang pulang jenengan tidak sebahagia ketika kemudian nyawang tiang sanes. Tapi apalah arti
arti dari kebahagiaan semu yang hanya dilihat oleh kasat mata. Si jenenge kebahagiaan hakiki dari tengah hati orang mripat. Angger cara bojone kula sayang, bahagia itu bagaimana sih? Gitu. Kayaknya angger duwe bojo ganteng, juga duit, wong-wong kan nyawang jadi Mbak Afifah seneng temen ya, bojone ganteng, sugih duit, emang, ya. Tapi bojo kula ngendika justru kebahagiaan itu ora sing nang ana pendelengan. Sehingga berbahagia mung dideleng nang mripat, angger wong ki sorot yang weruh, iki berarti ora bahagia dong. Bahagia itu nang ati. Sing jenenge ati, aduh rasanya tetep perak. Wong nang ati sih. Wong nyawang susah, rasanya tetep bunga. Wong nang ati sih. Orang mau kudu wong muni kayak ini uripe seneng, kula kayaknya seneng banget uripe ya A tekan Z. Kalau berarti ora seneng temenan. Anak wong kok jabarna lagi nyung jan alhamdulillah seprene jan masyaallah banget. Uripe jan ora tau anak kurangnya alhamdulillah. Pengen makan kaji pingpatan alhamdulillah. Umroh ya minggu ludas alhamdulillah. Pengen kesepakatan tanah masjid bimang masjid alhamdulillah. Ya yang bangun musola cilik-cilikan yang nabi tulas alhamdulillah. Ini justru kadang uripnya tidak tenang, hidupnya tidak tenang. Ketika ada orang tanya apa perbuatan baik yang sudah kamu lakukan, dia sampai lupa. Yang orang ngerti yang berdosa kan yang mikir kemutannya. Justru mereka adalah orang yang senantiasa Allah wariskan kebahagiaan hakiki dunia sampai akhirat. Insya Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pertanyaannya, bagaimana supaya kula kali panjenengan bisa meraih kemenangan Allah untuk melahirkan rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah? Ikhtiare dos pundi? Ki udu mbok yai segarane pengantin anyar, ngono segarane pengantin anyar kuwi asine rumah tiyang jak ikhlas. Jenenge pengantin anyar kan sing penting hehe ketok kan. Ada kaya sing Pak Lurah, Bu Lurah lah yang dia yang kemeng lah mikir dagang ya orang mungkin murah kan apik kan. Urung maning sone, urung maning apa. Sumbangnya ya urung mesti yang lurah lah kondangan maring wargane satu sing wis dirasani. Tapi yang wargane kondangan mengurai ya urai orang protes ini loh. Makanya anggar perhitungan dunia itu tomboknya jangan pernah banget tapi lurah. Cuman ya aku jenenge wong lagi duweni hajat islamakan komputer putri otomatis sing kudune sekolah maning justru nyokar Rika sing wong wis kaplak-kaplak rumah tanggane wis tua-tua cara dene sing wis pada miyeng. Ari kaya sing anyar sih anu belajar karo sing wis tua-tua sing wis lawas. Terus ngoten apa Ibu? Ketika kula kali panjenengan nglampahi beranya jodoh rumah tangga. Kula kali jenengan nglampahi beranya jodoh rumah tangga. Kepenak karo orane niku tergantung teng awal. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, menungsa kuwi makhluk sing paling gampang kebelendrang. Kebelendrang besok. Kebelendrang kuwi ya kebelabasan. Nggih, keterusan, kelabasan niku menungsa. Jadi ketika wis nglakoni ora enak, ngapunten, nglakoni ora apik sepisan kok enak, iki bisa diterusaken. Anu ora apik tapi nikmat enak diterusaken. Iki menungsa. Jadi wonge ora kapokan. Yang bersih dilakoni perkara apik, ora kapokane saya. Tapi nek pas sing dilakoni ora apik kok ora kapokan. Nah niki sing berbahaya. Sedangkan menungsa kakean terus sing luwih akeh nglakoni barang Allah ketimbang barang kesaenan. Mula Kanjeng Nabi ngendika, ketika kula kali panjenengan pun diparingi hadiah teng Allah, surga yang kita semua minta apa saja semua tersedia. Khalidina fiha abada. Kula jenengan kekal abadi di sana selama-lamanya. Apa ikhtiar menuju maring anak kula jenengan lakoni. Walaupun susah, walaupun angel, wong arti makna sakinah kan kudu susah dingin nembe kepenak. Iya betul. Ora ana sakinah kok langsung seneng gejret makane mau kotor seneng terus ora. Sakinah itu kudu susah dhisik. Kepriwe pun merasa susah rekasane kudu tetep dilakoni. Kaya dene wong panjang pinang. Karena nyong karo kita ngerti nang dhuwur ana hadiah. Mungkin ana pancine, ana wajane, ana kadang-kadang ya randane barang ya. Jadi mau arep ana oli ini ana betete dilakoni nang rika panjang pinang. Ora ketemu nurut-nurut, tapi mau ana randane ayo banget yang udah carane. Karena tahu kalau menang panjang pinang hadiahnya ini. Ya ayo dilakoni, bukan perkasa kayak apa gotong royong. Nek kemuliaan rumah tangga ya suami istri anak-anak gotong royong meraih rumah tangga sing mulia sampai di surga. Allahumma. Ya ayo ibaratnya kalau gak ada bojo, beliau ini seneng banget kali sepak bola.
Jadi kami punya persatuan sepak bola dan Banjarnegara, namanya Andalas FC. Jadi Banyumas niku asal tempat tinggal kulo domisilinya tempat tinggal rumah saya adalah Banyumas, kelahiran kulo, tempat tinggal saya di Banjarnegara. Jadi beliau punya persatuan sepak bola sampai Pak, kami punya pesantren. Di pesantren kami itu ada sekolah khusus sepak bola. Setiap hari Kamis dan Ahad santri kami khusus sekolah sepak bola. Lah kan ini sedang ada Liga Santri Piala Kasat. Alhamdulillah pondok pesantren kami terpilih untuk menjadi salah satu di antara 7 pondok pesantren di Banjarnegara yang ikut Liga Santri. Alhamdulillah pondok kami masuk grand final. Nah, berarti kan kita menang orang ini ya. Ketika grand final, kalau matur kali bojo kula, Mas, lah pun tuh kita pergi bebas, alhamdulillah banget, betul usah marah-marah menang nih. Ora bismillah insyaallah menang. Tapi yo kan orang percaya diri, kenapa? Sebab lawan tanding grand final pondok kula niku, pondok sing Purwonegoro Merden dan anaknya bocah iki gede dhuwur. Nah santri ini nyong sing kudu nang dapur dina-dina mangane bisa gamegana karo tempe kembut. Sampai nesek cuwil kemudian setampah kayak gitu. Jadi bocah setengi-tengi banget anak-anak kayak gitu. Nah tanding karo sing gede dhuwur, sikile kaya piring boleh mlayu. Apa daya menang. Tapi bojo kula progres, kudu menang. Sampai ada Liga Santri ini suami saya memanggil pelatih dari sekolah ini Babang Pamungkas. Jadi panggil pelatih dari sana. Saking kudu menang progres karena tahu hadiahnya. Jadi kalau menang, kudu hadiah bola sih murah. Hadiah kemenangan ketika seleksi ini lolos terus, maka nanti tanding yang sesungguhnya di Mabes dan Senayan disorting oleh Indosiar. Jadi bojone kula ini adik kula nang Indosiar kan kalah gemien dong aksi. Kirane bal-balan yo sing menang, ya masih bojo kula ngoten aku kalah baik. Jadi progres karena ngerti agar ngomben menang, derek mewakili Jawa Tengah terus tandingnya teng Senayan. Jadi rasanya kudu menang. Cuman Pak, ketika tanding grand final di menit ke-5 1-0 nyong sing kosong. Lalu jelas angel menangnya ini. Akhirnya kalau WA kali bojo kula karena suami saya di tempat ofisial kula teng tribun. Mas, sing dadak mawon nggih Mas. Anu pun ngombe 5 menit pun gol nggih. Sing dadak mawon kok mungkin mboten menang, nggih kan? Bojo kula sapa ora bismillah insyaallah menang. Iki baik. Mboten nyong ki mung ora menang dari dais. Iki nang batin tapi ora ngomong. Antara orang iki kan terasa istilah. Lah akhirnya barang niku di menit ke-10 tetap orang usul, menit ke-20 orang usul, di menit ke-22 satu sama. Udah menyusul satu. Tapi kan bisa entong waktu nih. Akhirnya kalau matur kasih WA nih, sayang punlah satu sama mau betul nopo sing tetek nggih. Mudah-mudahan dipun paringi tetek manahe mboten menang lawane abot banget. Bojo kula tetep sama sami ora bismillah insyaallah menang. Sampailah di menit ke-25 2-1. Alhamdulillah ingkang ampun 25 21 alhamdulillah kula sing 1. Mereka sing 2. Yo matur malih Mas niki 21 nggih kiambak setunggal dilamani waktu telas anggar Liga Santri itu ora kaya bal-balan biasa. Anu kok kamu 35 menit. Jadi terus dilakukan. Barulah di menit terakhir 2 sama. Akhirnya adu penalti. Bisa kipernya bisa setengi banget, mancakan banget Pak. Kipernya gede dhuwur malah kebobolan terus ini gitu. Dan akhirnya alhamdulillah pondok kami menang juara 1 di Liga Santri. Hadiah orang sepira mau menang ini benang Kabupaten B guru di 2 juta, bayar pelatih 20 juta sebulan. Pinten lo. Wajar. Cuman karena ngerti yang gara ben menang mewakili Kabupaten Jawa Tengah, jadi besok pondok kami tanding tanggal 25 di Gor Satria Purwokerto melawan Kabupaten Tegal. Jadi besok tanggal 25 besok ini melawan Tegal. Doakan ya, mungkin paling berlanjut. Nanti kalau menang juga terus Kebumen dengan Malang itu ada. Jadi setiap kabupaten besok di pertandingan di Gor Satria Purwokerto. Kalau menang tandingin nang Senayan, kayak anak rasa semangat tersendiri. Kepriwe calonnya bukan orang tua, bukan apa dilakoni, sebab nek menang hadiahnya kain. Iya Bang Juli ini.
Kepengin rumah tangga nih nyong nikah sakinah mawaddah warahmah ya wis ngerti kok jodoh braya mesti orang mungkin orang susah. Ya yang para kasane tetap dilakoni, diikhtiarkan sebab ganjarane wong jodoh niku surga sing apa batas. Sedangkan pernikahan adalah ibadah yang waktunya paling lama, caranya paling gampang, ning godaannya paling akeh. Pernikahan. Waktune paling suwe, caranya paling gampang, ning godane paling akeh. Ora gampang kepriwe lah, guru ngambung tok, wah ganjarane swarga. Gawe nak kopi sekudekan tok ganjarane swarga, cuman gawe kopi terus jrigeng. Ora bisa kudekan tok dhewe ganjaran. Gawe bunga atene wong wadon dadi bala. Jadi pernikahan ibadah yang paling panjang waktunya, paling mudah caranya, tapi paling sulit godaannya. Maka ayo bareng-bareng kula jenengan ikhtiaraken supados saged sakinah mawaddah warahmah. Allahumma manusia memang tempatnya salah dan lupa. Manusia memang tempat salah dan hina, tetapi yang diminta selalu hidup bahagia selama-lamanya, tak terhingga sampai akhirnya ajal menjemputnya, harus bahagia. Jika kau dan aku terus begini, surga yang diminta namun saling menyakiti, di neraka terbakar api membara, ternyata susahnya. Jika kau dan aku terus begini, surga yang diminta namun saling mengkhianati, di neraka rasanya panas membara. Jangan kau terlena bila kita semua cinta yang diminta hanya jauh dari dosa. Kanjeng Nabi paringi pirsa ketika kula njaluk kepengine ke urip sing ayem, urip sing bahagia, dinten-dinten sing disuruhkan Allah, ya Allah jauhkan rumah tangga keluarga kali dosa. Apapun yang terjadi sing disuruh ya Allah, jauhkan rumah tangga keluarga kali dosa. Walaupun ikhtiar sing dilakoni para kali dosa, tapi berarti aja nanti kalau jenengan sami bosan, aja nanti kalau jangan sami lupa untuk minta ya Allah jauhkan kula kali panjenengan dalam rumah tangganya dari dosa. Allahumma. Insya ada 27 cara untuk meraih kemenangan rumah tangga kula jenengan supaya sakinah mawaddah warahmah. 27 cara kan ada. Otak yang ngerti siji apa lalu dingin gampang ganting selamimannya. Yang pertama, Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketiga, sinten golongan tiang ingkang sami termasuk orang-orang yang akan dimudahkan jalannya menuju sakinah, mawaddah, warahmah. Yang menikah satu orang-orang yang memiliki cinta bersih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi wong sing tresnane resik kagem Gusti Allah. Kok tanget Pak? Halo Pak. Wong brayan jodoh butuh bojo sing ayu ah. Tuh, kalau munafik butuh nggih? Butuh terjadi sing lancar bener. Butuh. Bojo sing eman butuh bener. Butuh. Bojo sing manut butuh bener. Sing duriyae sekang wong apik butuh bener. Butuh. Karena orang munafik yang jodoh dia butuh ayu, butuh bagus, butuh sugih, butuh eman, butuh manut, ya butuh enak barang.
Itu semua bisa terwujud jika syarat yang pertama sampun kula jenengan lampahi. Gimana kok? Syarat untuk membersihkan diri kita kepada Allah dalam lingkup keperluan adalah cinta. Niki syaratnya. Angger dewek arep brand jodoh kok tresnane menggosono ora utuh, ora resik. Yang terjadi dalam perjanjian jodoh ayune ora ulih, manute ya ora ulih, enake ya babon belas. Tapi nek wis diniati krana Allah sing suci terus nek kandhane kali Gusti Allah, biasane bonus ya uli ayu, ya uli bagus, ya uli eman, ya uli manut, ya uli enak barangan. Karena sudah yang diminta pertama kali adalah cinta kula jenengan bersih kali Gusti Allah. Sing krana Allah. Ketika wis krana Allah, liya-liyane akan mengikuti. Allahumma. Cinta resik, apalah cinta sing kotor ya anak. Cinta sing kotor niku sing pamrih, sing ana tapine, ana sebabe, akeh alesane niku wong sing cintane kotor. Angger wong dia kepengin mengolah rasa cinta kepada Allah, wong dhewek kan wis nglakoni ya, wis kadung itu. Arep bilani maling kan ora mungkin wis kadung. Lah carane kepriwe iki mulai siki ditatamani. Belajar mencintai makhluk sing resik. Angger karo makhluk sing wujude ketut yang mrika wis resik, otomatis sekaligus Allah sing mboten ketinggal sak bersih. Tapi angger karo sing ketun ben ora teng resik terus meneh, aja maning karo sing ora ketut. Jadi misal ibu-ibu ya. Ketika jenengan ganda istri atau ganda suami ditanya, Mas, Tresna mboten kali kula misalnya. Terus bapak jawab, ya jadi si Tresna cuma cangkemmu lanyat banget dan nyongkak jelek. Ini jawabannya alat napi ini berarti orang Tresna temenan. Sebab nek wong Tresna temenan, orang mungkin muncul kata tapi, orang mungkin. Mulai lagi sih rahasia ya calon sama-samanya. Bojone nyong mari itu bisa gila-gila banget, yakin cuma. Kenapa? Jadi beliau itu setiap hari Pak, orang-orang sebulan sepisan, orang setahun sepisan, tapi setiap hari beliau mempertanyakan pertanyaan sama dengan saya. Kalau sedang tidak bareng, kata sendiri beliau sedang proyek dan Gresik, maka tahu Inji. Nah, jadi berarti kan orang ketemu nih. Niku di WA dengan pertanyaan yang sama. Adik, saya boleh sih kali Mas. Aduh, kaplak tua semene, tapi enggak dina beliau tanyanya sama. Dan selalu saya jawab sama loh, ini sayang banget. Lo mesti beliau tanya lagi, jujur, kamu pedang apa misalnya saya? Saya selalu jawab, saya nggak tahu Mas. Pokoknya kalau sayang terus nama kali Mas, butuh-butuh nggak catat kali Mas, rasanya surga kita yang setengah mata. Dan itu bukan global Pak, memang betul-betul hakun yakin kula mencintai suami saya nggak tahu kenapa gitu. Apa karena gantengnya ya pancen ganteng sih, karena suki ya pancen suki. Cuma sih lebih suki lebih ganteng, lebih emang sedang beliau mungkin banyak. Tapi saya nggak tahu kenapa sangat mencintai beliau, bahkan sampai mbok kula badhe didudui wong sing bagusnya kados napa sedikit setengah dengan kuda setengah penyongnya orang ini. Mbok nyuwun dhewe bilang miliar sekalipun nyuwun milih. Mau pun nate kok digoda itu namanya manusia paling mau ngayu-ngayu mbok. Anu wis bola bali gitu. Tapi bola balik sampai kalau ada orang minta nomor telepon saya, mana pernah saya kasih nomor pribadi, tidak pernah saya kasih. Pasti kalau memang mau ngobrol jalan nomor saya kasih nomor suami saya sampai sekarang. Mereka masih jangan merenyong alamat ini. Orang ini. Nah itu yang namanya orang sudah terus begitu. Jadi nggak mungkin akan ada tapi, akan ada sebab, akan ada pamrih, nggak mungkin. Kalau kita sama manusia sudah bisa ikhtiar begitu, dijamin kualitas cinta kita kepada Allah akan lebih baik. Orang itu tidak boleh. Tapi kan makanya saya Pak, Masya Allah. Jadi suami saya punya pekerja, dia itu kalau di proyek suami itu 6 bulan sekali baru pulang. Nah ini beliau, untuk bujurnya yang pekerja nih. Jadi pekerjaan beliau ini 2 bulan sudah minta cuti.
Padahal ini pekerja sing paling tertunduk, paling manut, paling masya Allah. Wongnya telaten banget. Dulu di Palu saja sampai setahun baru pulang. Tapi ini baru 2 bulan dia minta pulang. Ditanya sama suami saya, kenapa kau balik? Ngapunten bah, kalau langsung riye kamu betul tekan ngare. Lalu kenapa sih waktu kalau bocah kalau tak bijunge ngonten cuman kalau minta proyek sebulan tak bijung bocah cuma pegatan. Lu ada masalahnya apa? Pak Kora tau kirim duit, ujarku bukan sering bonyongnya transfer kemarin bojoniku. Jadi nek kanggo kula niku pekerja bisa nek gawe proyek bojoniku transfernya uangnya langsung ke keluarga. Jadi pekerja tidak megang uang sendiri. Jadi yang langsung menerima uang keluarga. Lah kak ngomong anu jam pegatan sih kenapa apa? Dia lagi jawab, kulo yang mboten ngertos, mandang di bulan kedua bojone kulo ngancem badhe modal saking beliau tenan, mandang kulo kudu beliau bojone kulo pun kisah. Kan melas kok anak kulo niki nembe umur 4,5 tahun. Jadi anaknya belum ada 5 tahun. 3 kali gendong ning rumah. Ya Allah melas temen nggih. Lah gambaran bikin beliau kok anaknya kulo ngoten-ngoten. Apa? Winginan ini mae merem karo mas-mas rambut abang kan. Saya karena konten orang ketiga bah, nyungkru kayak gitu yakin kepengen ngolak terus sebentar rasanya. Karena aku sering banget tweet tentang proyek suami saya sering lihat pekerja-pekerja di sana Pak betul kepenakan bang. Tiang mode itu proyek itu apa ya? Salahnya tentang bangsa, semuanya ruang semuanya bukan bilang ibu boy, masya Allah. Kayak ngapar asalnya kadang mangan bed, engkau dingin, ngarah lemburan bed uli angkat kan aku jadi gendang karena orang gendang. Makanya saya mengatakan bagaimana kamu bisa suci cintanya kepada Allah jika cinta kepada makhluk yang terlihat saja masih kamu nodai. Jangan kau jangan nodai cinta dalam kehidupan rumah tangga kau jenengan supaya kualitas cinta kau dan kali Allah bersih. Orang kalau cintanya sudah bersih, anak duit orang duit tetap taat, tetap sehat, tetap bahagia, tetap rukun, tetap kaya, tetap tenang. Lagi meriah, utamanya lagi sehat, tetap rukun, tetap tentram, tetap sayang dan lain sebagainya. Meremi jam 3 esok subuh tetap tahu. Tapi agar kontos nanti orang bersih kalau Gusti Allah mau arep merem jam 9 esok, kan ini tetap beduk kan. Gimana? Kalau tanggung jawab cinta kita kepada Allah sudah bersih, tidak usah lagi jangan bertanya urusan tanggung jawab suami dan istri atau sebaliknya. Sebab agar kita harus bertanggung jawab pada diri kita kepada Allah, otomatis tanggung jawab dari suami ke istri, istri ke suami akan sempurna dan terwujudlah sakinah, mawaddah, warahmah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah itu yang pertama. Terus nanti kewajiban kuturasi kali Allah supaya suami istri bisa saling bertanggung jawab. Yang kedua, termasuk golongan orang-orang yang bisa menyempurnakan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Kanjeng Nabi Muhammad SAW kedah bertanggung jawab dengan keluarganya. Siji tanggung jawab atas cintanya kepada Allah, yang kedua bertanggung jawab kepada keluarganya. Siapa yang bertanggung jawab kepada keluarganya? Yang pertama adalah suami, rijal, laki-laki. Nah, pupung si tekabung lanangan ya. Terus putranya Pak Lurah kebetulan istri ini, putri ini Pak Lurah ini istri, anaknya beliau istri perempuan. Mudah-mudahan bisa jadi pegangan untuk calon untuk pengantin dan kelanjutan pengantin lawas-lawas. Ar-rijal, laki-laki, qawwamuna 'ala nisa adalah pemimpin bagi perempuan. Tanggung jawab pemimpin itu apa sih? Tanggung jawab pemimpin dalam rumah tangga tidak seperti tanggung jawab pemimpin dalam pemerintahan. Nek tanggung jawab pemimpin dalam rumah tangga ada beberapa hal ingkang saged dadosaken kepemimpinannya sempurna. Yang pertama adalah dengan memerdekakan kemerdekaan orang tuanya. Jadi wong lanang sing wis dadi kepala rumah tangga ora kena melalaikan kemerdekaan orang tuanya. Sering terjadi laki-laki ketika sudah menikah karena lama biungnya wis ora patiya rumah, ora patiya emak, ora patiya mikir. Itu sering terjadi. Kenapa? Mungkin wedi karo bojone. Arep aweh duit biunge wedi karo bojone ngaten. Arep tilik ramane wedi karo bojone, padahal iki kewajiban. Kadang kaya wong wadon ngerti sinamang awake duit maring biungane muncu-muncu. Setuan, bari mau urung sebetulnya mamake anak, jalur keluar maring biunge, kagak maring nyong. Sering terjadi padahal itu kewajiban. Banyak didapati anak istri diberikan kemewahan, diberikan kebahagiaan.
Istri mawon itu masakan gelang masih robyong tekan kelek gelang. Tapi orang tuanya sendiri arep madang datang utang-utang. Gedene arep merem anak udan iki jar golek baskom sebab gendenge pada bocor. Gini bener. Anak istri lagi nyidang kepengin bakso sing gedene sedrim isine udan radel digolet emak. Mau arep tengah wengi pun jaluk bakso digoletaken istri nyidang. Meriangnya digoletaken rumah sakit sing kamar sing VIP. Anak kulkas, anak TV, anak sofa, anak jarane kumplit banget. Tapi wong tuane dhewek meriang, gedene nang rumah sakit golekna bangsal sing sekamar isine memuludan. Golek bayar obat kalau BPJS, cair urung duit wis cengep-cengep dingin wong tuane. Niki sering sekali terjadi naudzubillah min dzalik, masyaallah. Apakah jenengan kira dengan begitu ganjaran jenengan sebagai kepala rumah tangga tetap Allah berikan? Buat nah, pokoknya pengelolaan maring wong wadon angger ninggalna kewajibane maring wong tuane dianggap musbro ora kanggo gawe. Itu jaminan begini ya, Pak. Mas Slamet anak nomor berapa? Anak nomor terakhir. Kadang kakak berarti. Berapa? 5. Onten jalere kakungnya, Pak. Oh, betul. Berarti kakungnya mau jenengan dok. Ya, berarti semua sudah menikah kakak-kakaknya. Maksudnya. Ya madan orang patia dikhawatirkan lah. Pun menikah sedanten kasar. Bon karena bentot lama. Sing paling rekasan tadi iki anggar selamat anak bareng. Adine papat modal kabeh urung bojo kabeh ramo biune sinten. Ya walaupun mati ku anu pik dari Gusti Allah, ya bener. Cuma kondisi iki jarane kemeng banget sih, Pak. Sinosa ramo biune wis mati, si duwe kewajiban ngenteni adine mentas. Tetep jadi nomor pertama anak bojo nomor 2 wis jadi hukum ini. Tapi nih kondisi ini kata selamat kan ya boten angel karena beliau anak terakhir kakak-kakaknya sudah meninggal. Dia keringetannya anak beliau mati dok kayak gini. Ketika anak beliau sudah anak lebih rapuh tau hidup dari anak. Tapi selama orang tua jalan masih jangan sampai lebih merdeka bojo ini ketimbang wong tuane sinausah bojo dari kak anak itu. Jadi jembreng kepinginnya ya. Sinausa tetap kudu kemerdekaan wong tuane diutamakan. Jadi wong tua ngerti anak wadon wis ngono utak sedene. Ketika anak wadone kok wadul maring ramane semajana rina lurah ya lur. Paklah siki Mas Slamet dadi ora tau awake duwe cepete mama rukoyah mriangan dadi siki ora apa-apa langsung maring ngene mama apa mau mama kene ora tau dibayani duit Pak. Karena kadang-kadang jiwane wong tua anaknya merasa tersakiti kan ora terima nggih. Kadang kok mati kemecap. Wis pancen anu Abdul Haris kene. Didik kepriwe jane. Bocah iki temen. Terus bari-bari rambane masalah payu Pak. Kalau sampai kemecap kayak niku, laknatullah alaih. Laknatullah alaih. Seorang ayah dan ibu kalau punya anak perempuan dan anak perempuannya taat dengan suaminya, taat dengan mertuanya, maka orang tua ini tidak ditanya lagi, dia sudah dipastikan jadi ahli surga. Pak Lurah punya anak perempuan berapa? Oh 1. Yang lain? Cowok 1. Bilang aja tuan ya, yang sama. Jodoh ke lanang dewek ke wadon dewek gimana jodoh. Ketika panjenengan kok bisa jadi istri yang taat dengan suami, bisa jadi menantu yang manut kali mertua, maka nggak perlu ditanya. Lurah Sumaji wis jelas jadi ahli surga. Allahumma. Waktu syarat matinya suka-suka soal masalah. Sing penting anak wadone manut karo mama. Cukup. Jadi angger duwe anak wadon aja diketengi bae. Wis kudu wajib berikan. Wis wajib mau nanti saya akan jelaskan. Sekarang saya penjelasan dulu tentang kewajiban anak laki-laki memerdekakan orang tuanya dulu. Oke? Selanjutnya yang kedua, rijalun qawwamuna 'ala nisa. Perempuan sing kepriye wujude ku dadi suri teladan bagi anak dan istrinya. Suami itu teladan, Pak. Suami itu kiblat. Mulane ya, sering terjadi kayak gini. Misal anak duda, duwe anak, terus bojo maneh. Anaknya jadi ke rumah ketimbang
bujang bojo karo randang duwe anak. Anaknya bisa rumah. Kalau balik ini, duda duwe anak bojo maning, bojo karo randang sudah karo randang. Anak kayak lebih ke rumah. Kenapa? Karena ini megang kendali kan suami. Gimana? Tapi nih kondisi nih kok duda, utamanya bujang bojo karo randang istri anak. Ya akeh sing rumah, ninggal anak sing anaknya di dalam rumah. Sebab yang megang kendali suami. Ketika suami ini mengendalikan si anak itu di rumah, kok anakku kok kan gitu, maka anak ke rumah. Tapi kadang karena suami yang megang kendali, ketika istri yang bojoku segala anak, rasanya tidak ngonyor lebih orang penak sing wadon. Karena kendali di suami. Sebab suami laki-laki yang belakang wadah. Omongannya itu bisa dicekal, ada pling-plang. Kudu teguh ceklang lapor. Iya ya iya, ora ya ora. Aja kok ngono kok. Iya apa ya mama kayak bayi. Ya iya ya gue. Gue takon apa kalinya. Iya apa ya mama ya wis nakal kok bayi ora lanang jenenge. Wong lanang niku sing digugu ngendikan. Kalau laden itu laki-laki. Jangan sampai ketika panjenengan punya rumah tangga, kendali kok istri panjenengan, berarti tidak beres rumah tangga panjenengan. Karena wong lanang kok ngasih wedi kalau wong wadon, keputusan kok yang ngambil perempuan ini. Laki macam apa nih kau? Tolong. Kudu bisa dikubur omongannya, kudu bisa dindel dan dikiblat buat anak kan bojo. Sebab apa? Laki-laki menanggung semua dosa anak dan istrinya. Ketika istrinya berbuat maksiat, laki-laki yang menanggung dosanya. Ketika istri berzina, laki-laki menanggung dosanya. Makanya maaf Pak, banyak kan sekali banyak pengeluaran kadang ini. Bojone tak gendalkan. Tapi harus dialah nang tak pekatnya melas anak-anakku siji. Kadang niku nggih, orang kan karena semakin kula jenengan membiarkan istri kita bermaksiat, semakin banyak dosa yang kita tanggung Pak. Sedangkan nang utusannya derek-derek kasar, nang utusannya anak bojo sing kira-kira. Kalau bisa diingatkan, ingatkan. Tidak bisa diingatkan, Mbak Afifah, maka hukum. Bagaimana cara menghukumnya? Pisah ranjangnya. Jenengan sareng kasur misal Pak, ibunya mengelongan, dihukum. Wis dihukum tetap bermaksiat bagaimana? Maka jatuhkan talak kepadanya. Mulai mengenang kewenang talak, jadi punya wenang talak. Seandainya kok orang ditalak yang jenengan halal untuk menikah lagi, tidak apa-apa. Laki-laki boleh menikah sampai 4. Orang berarti Mbak Afifah marahin elek bodoh. Ini penyelamat panjenengan supaya panjenengan dijauhkan dari perkara yang tak bermasalah dalam rumah tangga. Ya bagi, berarti ibu-ibu ramai-ramai yang udah kaya. Tapi memang niki adalah ibadah, kewajiban tanggung jawab, harus menjadi nahkoda, jadi tauladan untuk anak dan istrinya, khususnya dalam masalah ibadah. Kowe kenang apa anggar wong lanang salat bilang apa ini kok? Nek wong wadon tak ana haid, ana nifas, anggar wong lanang kan paling prene ngedeblik tok. Gimana? Nek kalau dablek ya salatnya insyaallah istiqomah karena tidak ada masalah liburnya. Itulah karena laki-laki ganjaran itu lebih gede ketimbang wong wadon. Yang kedua, qawwamuna 'ala nisa, pemimpin tentang napa nek tentang nafkah. Ajine wong lanang tentang nafkah. Walaupun sing wadon kasihnya lebih gede, wong lanang kudu tetep ngode. Kaji, ngertos kaji? Pengajine wong wadon niku wong lanang niku tentang nafkah. Sekali wong lanang mbok arep kaya ana pertuntungan, wong anu ngode ora, kadang sok diinjak-injak martabatnya oleh istri. Misal istri gajinya sebulan 10 juta, dewek mau lanang gajinya sebulan 3 juta. Umpamanya arep akeh kok jadi tambah akeh. Mau udah mau 2 juta ke 10 juta. Cuma kudu tetap ditunaikan sebab itu kewajiban. Dan harus sempurna. Sandang pangan kalian papan nafkah lahir. Berarti kudu akeh Mbak Afifah, sempurna ku akeh, tapi cukup. Sinten sing maknane cukup? Istri. Mulane syarat wong lanang milih bojo kudu sing qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Sing paling pertama wong lanang lho wong wadon kudu sing qanaah. Qanaah niku napa neriman orang berangas. Ora setakah. Angger di bojo berangas, sehingga kok arep nuwai emas segunung, ya ora mungkin cukup. Sedangkan nafkah yang jenengan arep mulia sempurna karo ora.
tergantung nang cukupi wong wadon. Pak. Halo Pak. Oh, dari istri panjenengan didiklah menjadi istri yang pandai bersyukur. Sebab niku berpengaruh kalian ganjaran jenengan maringi nafkah. Kalau misal istri saya sudah bekerja, saya nggak ngasih uang ke istri apa nggak apa-apa. Selama istrinya ridho, orang masalah. Tapi nek istrinya bukan ridho, jadi dosa. Walaupun sekalipun bapak-bapak sakit, misal suaminya sakit nggak ngasih uang ke istrinya, kalau istrinya ridho nggak apa-apa. Tapi kalau istrinya nggak ridho, nggak boleh. Harus tetap memberikan nafkah selama istrinya ridho. Mulane kon bojo konaa benteng napa ketika duitnya akeh utawane lagi ora duwe si jenenge wong lanang nanti kan ada mau arep ngowahi nafkah 15 tahun tika nganggur 2 tahun bae sing 15 tahun ilang. Makanya nek orang bener-bener konaa uya acur Pak dadi wong lanang wong jenenge rezeki niku naik turun. Iya betul. Si jenenge urusan pahal kan orang terus-terusan arep lancar. Ini istrinya harus yang konaa. Gimana bunyi? Ibu-ibu bertanya, tapi ini kadang-kadang ngonten laki-laki wis ngode malah dina-dina bunjaluk iki dok mari sing wadon kok alasane wadon kudu taat dadi njaluk kudu kudu kok kena. Padahal apa ketika zaman iku mahal ngode, agi warisan mawon nek sing uli sing wadon wong lanang ora menawa bojone. Jenenge warisan, anak lanang ora wadon kok bojone beda. Akeh sing kudu. Kenapa? Sebab nek wong lanang wajib bagi anak bojone. Tapi nek wong wadon anu enggak pakai dewek, ora kan dibagi anak bojone. Allah tadi kata Al-Qur'an, kalau maos dengan sarang-sarang dalam kata maos mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil ila an takuna tijarah an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Subhanallah. Kula muni jenengan irona bagiane wong lanang, bagiane wong wadon, bagiane wong wadon, bagiane wong wadon. Duit lanang, duwite wong wadon, duit wadon, duwite wong wadon. Ini pancen iki rusuh. Pancen niku. Dadi anger wong lanang duwe duit wong wadon kudu diparingi. Tapi anger wong wadon duwe duit wong lanang ora perlu jaluk lagi. Sorry ibu ya, kasihan deh loh. Jadi nyatane kayak ibu ya kepriye mulane kudu duwe bojo sing loman, sing riman. Ora wae panjenengan jaluk, ora panjenengan jaluk kadang diparingi. Kadang-kadang nyong dewek iki lho. Mau diparingi harta nang bojone kula, anu orang mesti terkampani, bisa transfer. Saya mau jajan transfer bisa. Nggih Mas, tapi orang tak mau ada mau nyoba duit. Dan saya pun enggak mboten terus matur misal bodene kursus metok misal lagi maring ini biasanya maringi biliar terus ini maringi biliar. Kadang orang terus dari masuk kursus metok mboten pernah tanya, malah kadang-kadang ketika kalau wong wadon enggak stres biasanya belanja Pak. Tapi bisa karena misal tarung mriki sing lagi lah kan penting ngaji ya. Mulane nek dia anak kudu pondok pesantren kudu wajib. Aku jan ngenteng akan wong tua banget. Kul dek ngalami. Jadi misal lu semumet lagi betek lah ya. Betek banget ya. Lah wong tua yo lagi betek lah. Pokoknya lagi jalan lu bad mood banget, rasanya lagi kesel, tired lah pokoknya lah ya. Jangan kesel banget. Pasti gua belanja. Tapi biasanya wong wadon harus belanja kan tuku gendong, tuku
nganggo kalung super itu kan gudel. Tuku make up, healing, jalan-jalan. Nek kula setiap belanja mesti anu ibu bojone. Mungkin misal lagi mau bojo kula karo kali. Jadi lagi jatene ngene, "Yo wis apa klo biyen ora nganti malas iku tanggal akhirnya iya bojone yo bojone loro manyo iki. Jadi ini alhamdulillah uripe juga masya Allah ya alhamdulillah. Saya dan istri beliau yang satunya istri kedua. Jadi dengan istri yang pertama tidak pernah ada kelas. Ya kenang apa kok loro supaya nggak cuma ngaji rumah nasinya repi. Terus terangnya ya gue baik. Iya alhamdulillah. Kapan-kapan dolan ya bro. Tapi juga bukan menikah yang disirih tengah agama tak boten. Kami menikah dengan polisi dan poligami di pengadilan agama secara KUA dan kami menikah juga dijodohkan, saya dan suami dijodohkan oleh istri pertama. Jadi masya Allah mudah-mudahan suami saya, madu saya diberikan panjang umur, kemanfaatan dan istiqomah serta keberkatan meninggalnya. Doakan nih masya Allah diparingi dalam kepenak, ketemu maru iman, ketemu bojo sayang. Wis ada cerita ke dalam. Semangat cerita mari wong sing ora nglakoni percuma. Setiap lagi di rumah itu belanja wis ngumpul-ngumpul tapi tidak pernah belanja untuk diri saya sendiri. Makanya kegedean. Jadi ketika suami saya lagi pusing pasti istri-istrinya yang dibelanjakan. Karena saya kalau lagi pusing yang dibelanjakan suami. Beliau kalau lagi pusing pulang bisa tuku apa? Anu sing nyobe tuku isin kan bisa tuku enak itu. Itu masya Allah. Jadi orang kalau ketika kalau kali panjenengan punya dengan sewu ketika kalau kali panjenengan punya cinta kepada Allah yang bersih dalam kondisi suami kita tidak punya sekalipun kalau jenengan tetap bakal manut pasti bakal arep rumah. Tapi nek orang resik tersane Gusti Allah ada uang abangku sayang nggak ada uang abangku tangga. Dan mudah-mudahan dibujuk sing konakah Allahumma. Jadi orang mau kene aweh kanane kan orang ngotor kudu njaluk tapi karena duit dhewek diparingi pokoke Pak ya. Kudune sing konakah sing terima ya sing loman Allahumma. Selajengipun napa batin. Napa batin iku wujude napa? Keayuman ketentraman atine wong wadon. Lancar rezekine wong lanang kuwi nang wong wadon. Ketika atine wong wadon iki ayam tenang wong lanang rezekine dadi lancar. Ngandel yang ora iseng iki Kak. Orang karena wong wadon terus yang ngomong lagi mboten. Sakit panjenengan cek. Ketika jenengan rezekine lagi esok dewa-dewa mungkin atine bojo jenengan mboten bumbu. Padahal bumbu atine wong wadon itu gampang banget. Wong wadon itu gampang kabeh lumbu bukan. Ya nyong barang. Anu guru diomong saya kalau pakai daster itu cantik banget bisa unggal dina dasternya digobek apa seleke. Tapi wong wadon gimana? Wong wadon ketika istri jenengan bombongi kadang ngasih kelalaian donga kok awake dhewe nyong lakoni Pak. Ketika atine bojoku bombongi aku donga nyong dewek ngasih kelalaian. Sampai saya itu sampai lupa doa sehat. Sampai kalau sering sakit karena saya itu sampai lupa doa sehat untuk diri saya sendiri. Enggak kita ya Allah paling bojo kula sing sehat ya Allah paling bojo kula sing. Sampai lupa doa untuk diri saya sendiri. Itu jadinya pematur. Ketika hati sudah dibombongi, apapun yang dilakukan tidak mungkin akan protes dan apapun yang jadi perjalanan laki-laki akan diparingi lancar. Allahumma. Di alam tok bae. Lah wong wadon dalem terus ya tuman. Jenengan ingatkan tapi dengan cara yang lain. Dengan cara yang berbeda. Contoh masaknya masaknya kelegen misal. Wong kula kan ibu kula yang sekolah kula kan asalnya Magelang. Angger wong Magelang kuwi masak dari legi manis. Sedangkan bojo kula yang Banjar, wong kene wong kulon iki senenge sing gurih sing asin. Jadi yang biasa ngoten, Dik, kadose angger dikuyahi sekedhik malu boten pati kemanisan nggih. Anu adik pun manis, ada masalah kemanisan ya terus. Kan artinya seneng kok ngomong ini. Tapi jadi kan ngendikane beda. Masak lagi temen lagi, anu masak sop anu kolak jane. Sakit hati pasti, hatinya pasti tidak enak. Tapi ingatkan dengan baik.
unggal dinten jenengan berikan pemahaman yang baik, berikan penggali yang baik untuk istri panjenengan supaya istri golongan panjenengan tentrem lancar urusan panjenengan sebagai suami. Allahumma. Sing nomor kaping kalih bombongi kasure. Jadi kok ditentremna atine kok dibombongi kasure. Alias wong lanang duwe kewajiban bombongi wong wadon ketika di tempat tidur. Kudu ndare senang. Ari caratan kita prodro oyo kon saling menikmati. Sing mujudaken kenikmatan itu sinten wong lanang. Jadi dalam hubungan perkikuk-kikukan. Kita nggak cerita masalah enak atau enak, kadang kan ada orang sosing, lo mau nulis bengkek orang mikir kayak gue, oh tidak bisa. Ini tuh masalah enak kali bukan enak. Ini masalah ibadah, masalah ibadah. Dalam hal perkikuk-kikukan sering terjadi wong wadon atine penggalian orang pas, gara-gara wong lanang orang pengertian kalau hukum perkikuk-kikukan. Ketika hasrate wis rampung, sing wadon ditinggal ngorok. Itu sering terjadi. Padahal nek kita bisa sampaikan sebelum istrimu kok ampun matur nuwun, sampun Mas cukup, kula njen mboten asalnya tapi. Sedangkan wong wadon anu orang mungkin arep nembung maning lah Mas, ora mungkin. Kecuali derek takon, maning apa ora Mak? Wis sak loro. Ngene apa dalam maning Pak. Tapi anggar jenengan mboten takon ora mungkin, arep nembung mungkin. Maka dalam hukum tengkuratun kita dahulukan hasrat istri, barulah selesaikan hasrat suami. Aja dibalik. Karena bisa terjadi agar bojone nikah rampung burung nanti kan bilang turu, boleh jepatur awet nanti minggu. Ditakoni orang ngajane kok ngapa besemutan baelan bulan. Anu kenapa kan bulan? Orang bilang ngomong anu kurang orang. Jadi ini perkara perkikuk-kikukan ini perkara paling penting. Nek dalam perkikuk-kikukan jenengan harmonis, urusan yang lain pun akan jadi harmonis. Nanti ada kesuwen anu nyong lagi bojone lagi merantau ya. Maka dengan mudah-mudahan kalau jenengan termasuk golongan kaum ingkang sakit dipun ditatosi, dipercayai terus golongan kaum ingkang didik, memuliakan, menyempurnakan rumah tangga dan sakinah, mawaddah warahmah. Selanjutnya yang insya Allah kapan-kapan akan kula diundang malih lagi adalah kewajiban istri kepada suami. Ategese wong wadon duwe kewajiban kok dadi mar'atus sholihah. Mar'atus sholihah niku sami'na wa ata'na, mendengarkan dan taat atas segala kewajiban dan perintah yang disampaikan oleh suaminya, ora kena ngenyang. Walaupun suami kula seneng gendakan, kula kudu tetep manut, kudu tetep manut. Walaupun suami kula seneng main judi, napa kula kudu tetep eman, kudu tetep eman. Sebab wong wadon ora nanggung dosane wong lanang iki. Bunane Pak, wonten istilah nek dalam hubungan suami istri, suamine tok sing soleh, istrine ahli dosa, ora bisa nggawa maring surga. Tapi nek istrine sing sholihah, sinaosa suaminya salah, bisa kegawa maring surga. Carilah istri sing sholihah, nek istri ini urung sholihah, didik istri jenengan ben sholihah, nek dididik dengan orang mampu didik, kon pada seneng majelis taklim, kon pada seneng pengajian ibu-ibu. Nggih, ben taat kali suami sebab nahkodane tetap nang wong lanang, tapi pondasi rumah tangga anak nang wong wadon. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu bisa jadi suami yang bertanggung jawab kepada dirinya sendiri, Allah dan juga anak dan istri. Ibu-ibu bisa bertanggung jawab sebagai istri terhadap suami, sebab sampai kapanpun surganya istri orang bisa diganti, tetap nang suami. Walaupun suaminya mau enak, surganya tetap nang anak. Jadi kelem kudu manut kudu terus. Insya umpama dunya iki saklawase ora mungkin sira kuat sanggane, mergo urip kaya wong sing mampir ngombe, apa syarat monggo sama diamalke. Rina wengi sing disuwun tentrem uripe,
Moga sareng-sareng ngamini doanipun Mbak Kau. Mugi-mugi doa kula jenengan amin kula jenengan tansah dipun kabulaken dening ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Sampekaten sugeng kondur sugeng ibadah sugeng pinanggih malih adalah panjenengan ageng panuntun wonten ing muafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekaten wasan